Motoka namba UBK 529 yaaba epakingire enkaito za bagaiga hare kandi yaaba neeruga omuri Kampala beitu ku yaahika omu tauni ya Kasese baagitwara omu garagi kugira ngu hagire ekyoma eki baayosya aho niho yaakwatirwa omuriro. Omusajja yaleese emotoka bagyokye wansi kati bwebagyokyeza eri wansi omuriro negukwata kumbe omumotoka mwabaddemu jorojoro, jorojoro ozimanyi zinu abagagawale nezikwatibwa omuriro abavubuka nebafaayo nnyo okuleeta amazzi n'omusenyi motoka nerema kati nebagisembezaako wali mumaaso nesaawa zino bakubidde poliisi nesaawa zino tenajja emotoka y'omusajja eri mukugwako. Era omuliro guvudde ku guvudde ku buzibu bwa world yabadde bagyokya Babadde bagyokya Kati mu kugyokya, wansi. omuliro we gwavudde kukwatira ddala motoka up to now it's still on fire that's it. Kurugiirira ahari Sadress Bakurirahi ori mukama w'enkaito ezi, yaaba ategyereize motoka egyo kupakurura ebintu kwonka ku yaaza kuhurira ngu motoka yaakwatwa omuriro. Namavinga obutuku buke omundu akantera ati emotoka yawe eine moshi. Ngasomalira kwenene emotoka eine moshi tukatimba hanu naha isi tukaba nabuwatika nobungi. Emotoka yamahika okuhwaho, abandu habwa obusungu bunene bamalire emotoka yehima erisalimyayo, abataka habwa ekiniga kinene ebindu byamabirihwaho nabo bamaswire emotoka yehima. Abatuura baaba bari omu mwanya ogu bayetombwitira pooriisi ahabw'obutahika mu mwanya ogu okuraaza omuriro. Poliisi ya Kasese terina makulu, enonya abekalakaasa naye wabaawo omuliro nga guno terina kyetuyamba, bagikubira nesigala nga etudde. Kirungi turi kumpi ne poliisi banange ziva brigade weziri lwaki tebajja nibatuyamba nga abantu ate ffe bantu mufe abantu mufe ate ffe tweyambayamba nga abamateeka nga webali. Mungaleta ebindu byaye biri mu millions of money ukalangira enyumba. Etranziti eyosi yamasha yamahwaho siatasaka nekideeya nekyuma ekyanamihaho. Beitu mazima ngawithe obulumi bunene habwa gavumenti yethu eno. Ematoka yamahiro hakuhi ne polisi singatabana nomupolisi nomughuma iyakalhwa eribugha ati thukasa thuwathikaye erisalimya amatoka. Abataka bamayihiramu amani bamawathikya owomuthaka. TV West yaagyezaho kugamba na Nelson Tumushiime, omugambirizi wa Pooriisi ahabwa Rwenzori West aha simu kwonka ogu tiyaabaasa kukwata simu zaitu. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.